Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma stadal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadal semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget iksane maksudnya. Lamma stadal semangsane banget iksane sapa al-musyrikuuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala moko dawuh sapa Nabi li ammi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammi he paman ingsun. Inna wa ta'ala Allah Ta'ala azza wa jalla iku nasirun zat sing mesti bakal nulungi. Nasirun zat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaum ben kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, arehim ngatasi kaum poroh mukuraisin, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepele izan, krana ngrasa agung, ngrasa terhormat, ngrasa mulya, fi dzatillahi ta'ala krana dzati Allah Ta'ala. Samdi mongko kula aturi derena panjenengan diiklan ingsun ila ukaza maring pasar ukas. Pasar sing kawasan Mekah. Pak hari ini mongko merono panjenengan ni ingsun mana jila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun ing al-Arab ila wahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuni lan napa nggih nempatno sapa ngarep utawi napa nggih ngrumat sapa ngarep ning ingsun hatta ubaligo tiga nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla maring perkara arsalani kang utus sapa Allah ning ingsun diklan mah wala faqala mengko dawuh sapa Al-Abbas ibn akhi indi lumako sira ila ukato maring ukat ana mengko te ingsun rumadin mung sing liwat maka sertane sira hatta dulaka tiga nunjuk ingsun ka ing sira alamana civil ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada mongko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki sampisen kelan kabilah sakit. Semesta mongko nuli ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah bisa nanti ing dalem taune Nabi. Fala makana mongko semangsane ana al-amul mubil apa taun sing arep wa dalika te mongko al-amul mubil sina amara Allah taala. Ayu lina yen terus terang sapa Nabi adua ngajak-ajak maring apa. Lagi moko ketemu sapa Nabi aksita ing wong 6. Ngene ku nafaru qadrojin wal ausin. Ngene ku kelompok qadrat lan aus. As'ad bin Zararah wa Abul Haytham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Lagi moko ketemu hum ing aksita sapa Nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyaminina. Di ayam Mina ing dalam piro-piro dino-dino ni Mina. Ini kok ayam tasrek. Indah Jamratil Aqabah berarti ana ing kawasan Jamratil Aqabah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal sama kopi nara sapa Nabi ilahi mertui maring sittatu nafarin. Pada aku mongko aja sapa Nabi ing sittatu nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembahane Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani bin bahasa ingkang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasalu mongko padha njaluk sapa sittatu nafarin ku ing kanjeng Nabi. Ayak rido entong mulangno to ngetokno sapa nabi to macana sapa nabi alai ing atase sittatu nafarin. Ma ing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Fakor amma komodo sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Ibrahim wa iqala Ibrahim rabbi jal hadza baladan amina ila akhir surat. Farqa mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk, dadi santun sapa kaum. Khina sami unalikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyebadani sapa kaum. Pamar mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib wa di Abbas kalimuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausino wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa'arafa mongko ngenali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Abbas ibn akhi man haula.
Maniku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak qala ya ammi sukani Yasrib yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ing Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qabih. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan. Faja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj ing ingsun wasat dabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladi. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj ing ingsun ila biladi maring negarane Aus lan Khazraj. Pana dalam mengko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rokhila tahu ing tunggangane Said Abbas maka lagu ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. Kelompok Aus lan Khazraj. Hadza utawi iki ku ibnu akhi, ku anake keluarga itu. Wa wa ahabbun nasi ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nasi wa seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedakmu iku bener sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aratum lan ngarepna sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temen ingsun uridu ngarepno ingsun lan aku enten ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mau fikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tudilu lan orang nginakno sira ing Muhammad. Wala takuru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna sira aku mongko sak temne tangga sira kabeh al Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lagu maring Muhammad iku adu niku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Said Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Said Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wasaba faqala ya Rasulullah. Izan kula aturi ngizini panjenengan ana maring kita fal nujib. Mongko ngeki hak jawab ingsun ku ing Said Abbas ghairu muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa dikawan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh lisein maring perkara mimasa ing perkara takrau kang gedhe sira ila tasdikon kecuali bener li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iya kaya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghairu mutahimin. Jawab sira ku ing Sayyid Abbas ghairu mutahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kalau terus nanti khatam ini, kalau terang norin buat dimagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terangkan dalam sejarah Islam, yang paling dikenang itu adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan, suku, kabilah, ras, marga, itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan. Bahkan dalam proses nopo dakwah, dalam proses nopo dakwah. Saat gento-gentone wong Quraisy itu gudeng benar. Setiap saat ingin bunuh nopo. Nah, tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe. Kaya anak ditabuk setiap bapak dhewe tabuk wong liya tetep bapake ra terima. Padahal anak omah iku tabuk-tabukan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dene sing ngeblondro. Padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti gak salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji, karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Nah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun nggak pernah. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13.
Ya, karena Nabi lama teng Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini ruang tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu ruang. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini ruang. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah nopo kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib nih tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini zaman ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim mentorikin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran itu wa miwaro Ishak apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS. Sing lahir akhir salon CS niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing tadi dadi bangsa apa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama, pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab, nak kon ngusir orang Yahudi ke Palestina, ya rapati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi disebut Nabi Ibrahim. Ibrahim dua anak Nabi Ishak. Nabi Ishak dua anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan tahun 6664 itu sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara apa? Israel. Lawang Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulai nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Jadi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem pepean ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah itu apa? Yerusalem. Keyakinan orang Islam Nabi nate sholat pas badhe Mi'raj ing Yerusalem. Keyakinan orang Yahudi niku gawe bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan.
Paham mau napa? Misanan. Lane wong ku gedeng misanan tuwa. Wong misanan mesti ra cocok. Iku sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indazabil ulumin nasabiyah ila jabi Ismail anisbatuhu kemudian. Sayyid Adnan niku min zurriyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah itu ada bambai di sini. Apa Yahudi. Nah, jadi Sarah itu Yahudi. Sarah itu bunyai Ibrahim. Ya bunyai Taulus. Saya ini bojone Karmen karena jadi kiai jadi bunyai itu malah bunyai itu Ibrahim. Jadi Sarah itu garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak. Ngelahirno Nabi Yakub. Dapat Nabi Yakub itu ngelahirno jadi Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa ya Bu? Ya. Termasuk lahirnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melalang buana, terdiri didol, sampai dulur-dulure. Jadi di Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai di Nabi Yusuf itu di masalah be wong itu. Kau tahu sama be jule kok sing ayu. Sempat kesensum. Lalu Mesir itu negara Islam, lahir tarik berute akeh mbah-mbah di situ. Wong sing nabi lah wis rada. Itu ya ada sejarah ini, jadi kabeh ada teori sejarah berulang. Nabi Yusuf harus nabi, ya ada walakot hamad bihi wa hamad apa? Biha. Ya cuma nabi ora bisa selingkuh, nabi ya tahu wa hamad apa? Biha. Nabi Yusuf dia turunan Jawa Putih Mesir karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ini tinggal ke poligami itu ya masalah. Tapi negara rasa mela-mela, orang urusannya mela-mela. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Dua saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora ono bedik. Ngomong wae. Ngene wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah, ide kene seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ra seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nek melarat seneng. Nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunat wae. Nek ora protes. Seneng jeneng bapak wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lho. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing sarah tetap teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah di Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ke Amazon, ke Afrika agak ada di sejarah. Pindah ke Tembudi, Mekah. Nabi oleh mimpin bujuk nganggo khas Nabi. Ning tinggal negara khas Nabi gak masuk akal. Mulane negara kiai kok perilakunya masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai itu juga sisi-sisi kira pati masuk akal. Wong kiai ana ilmune ning Jawa Timur, kiai wali. Sekarang marat dijalui duit. Di umat marat dijalui duit. Nah, sugih rapati dijalui duit. Kadang umat itu apa? Ya isi marat malah dijalui duit sugih boten. Kowe wis marat, terang ora iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Jadi kita jalui duit ben tau ngamal. Nah, itu wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok warai. Paham ya? Wali-wali ku seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat mesti dadi wali wong donya wis kere. Dadi nek melarat demet medhit. Nang melarat nek dadi wali nang wis sing sugih ra wali lan donyane. Kowe wis melarat rantuk napa. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamunan mboten saged hormat. Iku Nabi.
Ana sahabat sing nguntang-untung masjid. Mulai dhisik agar sing betane masjid ya wong kere. Sahabat juga mulai agar dalu ki napa? Mulai wong juga. Sing jeneng masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jeneng masjid cari kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berubah. Orang juga kuat itikaf. Oh ya Pak. Iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo yo di antara kalian sing iso hormat tamuku. Jadi sing kere-kere ya ono kere kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Cek ke dia opo. Ya ora kok ora kere dia opo. Ora, wah dipaya kita wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong apa? Sembarang Utsman jalur duit gue hormat. Oh, ya sing kere iki sing. Sing kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, untuk pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten ngeket. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anak itu turun ada nilai saya kena 3 kali di turun kena. Tapi mau sak porsi Pak. Ya gampang kalau lampunya dipateni. Orang tamu itu hormat, lampu dipateni ya gelundangan bareng, tawangannya di orang tengah jani. Barang gelundangan bareng, sana kanjani tamunya suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak gitu. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di daerah marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu jenis apa? Kelaparan. Gak ada dijamu makan pas itu jamaah subuh. Kanjeng Nabi manjen Nabi. Jadi ini kanjeng Nabi pangeran dulu. Ambek kue ku guyu saking senenge ambek kue. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring wis ndok glundangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi yaiku wong larat dilatih ngamal iki sing kudu dicatat santri-santri marat-marat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jajab terus gak rasional. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane ranto, akhiratnya ranto. Jawal hasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Saya wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Lalu kalau gedeng jamaah tabligh teman-teman bojo hamil tua ditinggal. Iku yo ana sanate Nabi Ibrahim meninggal. Bojo pas hamil tua. Iku mulane ngomong nak akhir kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan ning gone madang napa? Pasir. Akhirnya ke apa ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al-afidatan napa? Minan. Walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar berjinglah orang-orang bojone, orang-orang bayi. Melayu ngalor ngidul, bolak-balik orang-orang bayi. Lah melayu yang ngalor ngidul dikenang jadi sa'i bena sofa nopo wal marwah. Pas melayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kecet-kecet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa Zam-Zam. Dia di kamar atau nggih cara saniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail.
Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh dadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Nah cuma lari gede teman-teman karo hamil tua bojone di Belben ono asal niru Ibrahim lho ora perkara wedi biaya itu. Akhirnya ketika Ismail rontok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran orang kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail diangkat ulang. Yes, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa id yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Yes, ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso ora ono wit preng kok. Film tataane ya watu, lha itu dadi makom napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Terus dibangun kan itu lo bayang desain Ka'bah setinggi itu nak anggota tataan kan betul sah. Jadi sing dikenang wa idya Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lairno bangsa Mekah. Mulane wong Yahudi yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk. Ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek bangsa Arab artine turunane Ibrahim yo trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko yo Ismail do setuju. Lah ketika setuju iku wong ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngantil nek anak. Tapi ora anakku. Aku itu untuk informasi akurat kitab-kitab langit. Nah calon nabi akhir zaman bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Ngomong kenapa? Ya, ini ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didalak wabena katifaihi khotamun nubuwah. Nenggone sini bagian sini katifaihi dari bahasa Arab. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 12 tahun, 11 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenan. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Gimana dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Bergorolas tahun masih ngerti, nah itu calon Nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu di sini Mesaro. Mesaro jenis lanang gitu. Orang Arab Mesaro jenis apa? Ketika melaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul qoma ma tuti uhus sahaib. Fajriu jabini lailiyut dawari.
Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wajane niku aneh. Ngomong kepanasan dia ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nunggu tenggene wit arah napa jenenge? Iu-iukane iku anut arahe sinten Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon Nabi akhir zaman juga iku. Kok ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi itu ganteng. Dadi umpama elek kriting pesa ya wong ra ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nah di Nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke Nabi elek puasa kriting. Ya iso wae wong elek dadi umumnya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakit dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndek elek kriting puasa. Wah. Jangan pembantu. Mulai di apa itu punya sunah gitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mboten ora kami. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya Presiden Indonesia kruite ngwalek ndek puasa kuwi entere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrop bae ora usah presiden. Iku sunat wong, gua tak Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini kalau tenan ben sambung ya. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat lama Khadijah. Walhasil suatu saat ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari dua qira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi berdekut nanti runtusan. Keluar keringat Nawa di sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono kok. Yaiku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun, lagi ro buktine nak bojone calon. Yaiku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'abi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Nawfal. Tentang kitab-kitab Bukhari diterang Waraqah bin Nawfal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, Yabna Ami, ini suami saya ngalami begini-begini. Langsung Waraqah support. Yowes wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kuwe Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas gue diusir sebenarnya aku mesti. Nabi yang ngerasa ngerayon di masalah apa-apa. Awamu khrijiyah masa jengben kalau diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjarah Waraqah. Uang sing dimisi kaya gue mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlul kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahiliyah yang goblok, murah rodur, murah apa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman dari Besono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung dengan Kanjeng. Kita Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah,
Saya yakin kau Nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham? Tetap merujuk ma asbaha ala ma unzila ala Musa ala Isa Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamit no Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong ke Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala-wali cerita, badhe peristiwa ayam Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Tapi asal usulnya boyong, mereka sudah membaca tentang informasi calon Nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini yang disebut tentang tareh. Ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung, kalian tiang-tiang kafir. Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare, nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papa kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif. Karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Tenggosor karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saling ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ego-ego macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten Sayyidah sinten Asma. Sanging gosor ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi nah. Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok, cah cilik-cilik wong sepuh-sepuh mak kok dhuwur gunung. Tol al-Badr napa? Alena. Jadi iman wong Medina ora ngenteni digawai. Paham iki ketok ana sejarah iman wong Medina gak ngenteni digawai karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut tol al-Badr. Alena min saniyatil wada wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka jadi Nabi tidak mengalami gejolak berarti di Medina. Nah, ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwai Nabi. Larang ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ono wong sing iman, karo kene Gunung Kidul ngene iku. Dakwah pirang-pirang tahun lagi tuh bojo mulai lah. Niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Tolak al-Badr apa? Alina min saniyatil. Lalu tengene tarik-tarik lucu. Caca putri kepen roh iki to sing jadi nabi. Lha sing ketok iku Abu Bakar ya ono sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi ubarane iku biasa. Bareng dirubung wong akeh sing ketok apa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad duwe anteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lha tak iku jeneng nabi tenan. Lan sing rumong ora pati ganteng nyai dipede teman-teman. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale nabi tutune gua kriting pesek ndek wah makane wong ngono. Sate umat gak pede. Dia pemimpin orang kan? Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik.
Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku-ngaku ujug-ujug mergo habis sosial Abu Jahal Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen ning Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti ngomong Mekah ini musim napa? Haji. Sama tak takut yang Mekah, nak darani haji itu musim, ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu alasannya orang pantas sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora kemunafikan. Nah, kukul ketok kukulen apa anu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi bawah itu artinya mulane wong nganggo klambi iku mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah iki mali rasil kan ora musofa digambar wong ayu. Mesine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong itu? Pak, semari rasil kan itu. Dari wong Arab pikirane ngoten telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak kawak kudu napa? Mutu. Wis macam-macam. Sampai jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saniki masalah samawi sudah ada jelas sebelumnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Kini itu utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Kok ana Solikin Joko Sopo jadi Satrio napa? Kini. Mergo informasi langit pancen mulai kula nu gawe ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener. Ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni Satrio Kini inget Ratu ora Megawati loro. Jadi nak wong PDIP lene muni Ratu Adil, paham ya? Nah, wong Demokrat munine Satrio Kini. Paham ya? Nah, wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon itu apa yang ditangkap itu. Kurtub itu Tantowi itu ada Solihin dulu Jokowi ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama surah kelemne. Nanti ulama kelemne dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Kalau informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono Nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah wong ganteng gampang. Saya ini boten. Ngaku Nabi wonge ora jelas ganteng. Ya. Sama tak ceritane Musotek ngaku Nabi kok jenenge Musotek. Padahal ning Quran ya Musotek 5 bene ade. Lho dene ngaku Nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita Nabi, ngenteni bar ning gua putih. Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana nak di bojo di anak jenenge Jawa, orang ngarakanku Nabi. Mergo jenenge Mas Dewi jenenge Muhammad mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku Nabi mergo ana mitos Eden niku. Swarga napa? Mengene jeneng Arab sunat wis entek. Paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Dari seneng presiden lang orang muni Ratu Adil tapi satria apa? Ini.
Mbok versi pewayangan ya ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini kok dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir di Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih, itu nak perang agak gagah. Dan dia tak gagah, kon milok apa? Ben seru. Paham ya? Nah ini kiai milok apa gak rocker? Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Apa? Malah nih kelompok An-Nadir, malah nih kalau orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok. Cocok, kalau seneng gak milok ini apa? Paham? Jadi semuanya informasi langit, mereka dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah neng timur artinya Sulawesi Budi kelompok itu. Padahal pada timur tenan ya Jepang, mereka negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan, ini timur Budi Jepang. Nah, Jawa Nabi maksudnya timur, nah timur hakiki berarti kalau Budi Jepang malah karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tersebut nakilu ilmu dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap Bonobo. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Nah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi uang mati keren nanti ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah ya wali kabeh no. Ojo mati ini ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kabudut, putrane Nabi sangi Sayyidah Maria Al-Qib. Ini pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah. La yaksifani mauti ahadin, wala yankisfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Orang bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa saya Husain mati ini Pasuro? Hal yang mudah dikenal orang Islam. Ya tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa, sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatin Fir'aun di tanggal 10 Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Zulalalah dan Husain dibantai di pas 10 Akhirnya orang Jawa serati peristiwa gede, ngubah keris. Yang penting orang yang dikena. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Jadi adalah kersane. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. Layang kisifani limauti ahadin wala lihayat. Lane jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane. Wali-wali riyen ada jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Nah, baru pindah halor ya sret halor, pindah gitu ya sret. Lane bentuke haikal ora karuan, koyo bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing aku ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mati repot, wong ilmu kok ngenteni keliru nulis. Dan sampean nggak sih. Jadi masalah-masalah sama itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesat. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja.
Yang kita masih hidup aja mulai lihat itu ini. Belum angkatan bapak saya, Mbah. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng budeng mimpin Islam. Jadi dinten Timur. Mau ngaku mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ada ini dibasmi mulai jahat-jahat wong liya dan apa Timur. Ke alasannya lagi hukum analogi, hukum kias, pengirane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Nah, tengah mutakab lah, Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah, anta wahdin fis sama wa ana wahdin fil ardi. Jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah, akhire manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir ra dawuh ora karu-karuan. Wong anu belo tapi kakak ra paham, repot. Oh, pokoke dawuhe wali takwil kok ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya gitu sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknanya gitu sederhana. Kalau teng bumi piyambak, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambak boten kalian sinten-sinten. Kewong nek muka syafa hubungannya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia boten enten. Kenapa kok ndak eno? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek foto-foto matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa kayak gitu. Kalau saya katakan, foto-foto matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Nah, kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sampean alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa dirasa sing gawe pengira. Oksigen gak dirasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bano koyo sampai kabeh ora ono sing anane pengiran. Mulane sampe kote perasane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewe. Mulane walakot jitumu nafurata kama khalaqnakum napa awwala marra. Perasane tiyang mbek pengiran si dhewe ya. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki panane iki biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ono dadi wali kok di murid hilang susah. Kamu akeh seneng, oh wali anyaran. Wali swasta. Asine rong khatam yo. Wali-wali. Nah, wali dadi wali urip apa dhewe? Dhewean kok ora ono apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun bisa. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang aku ya di Al-Bustami itu tidak mlaku-mlaku pangeran di dono swarga. Ditakok, ya apa ya, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Di dono neraka, apa Anda takut? Tidak ya Allah. Orang di dono alam sing windah-windah ajaib malakut. Apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Lah kamu tertarik apa? Ya engkau. Manjen kowe wali tenan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris Italia klasmen papan tengah atau papan bawah. Mereka ujung-ujungnya bodoh. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam law asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaika. Kuwi ora apa dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe de nurul basirah roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan suktu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya suktu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi rokok, mergo sampeyan suktu Allah. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kaya saiki pangeran sing nganggur. Ridho Allah dan suktu Allah jalan mulai sekarang. Ngaku di nur basirah tenan yo berburu ridho Allah yo mulai sekarang. Takut dari suktu Allah yo mulai. Wong pangeran anane saiki kok enteni nganti tok. Sampeyan kesuwen cara sing aran hikam napa?
Iki law asraqa laka nurul basira la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ini. Paham? Lah nek makom murid diarani makom fana. Cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham ya? Kalau ngono ora usah mbok sedekahi ora rapati matur nuwun rugi. Yo ora usah mbok piso ira-ira gelo. Dadi yo rugi. Paham ya? Yo tak koyo kiye-kiye sing cek matur nuwun tenanan iku wis enak. Ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang. Sutullah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman wis. Kula yo ora ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat iki ora tau paham. Belum ora tau paham. Pahame muni sesat enggak? Saya ngeklaim tasawuf galah wong bingung sempurna. Wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir. Ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong larat. Nah, seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub mesti klub bingung. Sukses orang ngarah malam mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu iki. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Nanti kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah tuh ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nolong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia yo mati, Mustafa ora kecet-kecet, ora omongan, ora ngaji, mate-mate dipendem. Tapi cara pengiran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pengiran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning dunya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok sama alam dunia, saya pindah alam dunia. Ketika Nabi majlisno jihad, cara wong sing jangkal kaya munafik, Nabi ku sadis wong kok nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darane ninggal anak bojo, sitok darane wong bidane. Paham ya? Lha ora sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nek wongso. Nak wong ditepir wongso metu kali bapak lah tetep napa? Tugale kawin siri, dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi dua di bapaknya kue kene. Sing kawin resmi tercatat ya kue. Rugen kawin resmi apa sugen? Allah. Iri wae nak gawe kiai iso gawe diri nak pejabat ra iso malah gampang ngomong iri bareng. Kawin siri kok elok-elok ono hukum negara jadi menambah kemiskinan kok nasib perempuan tidak jelas. Wah dirapiru, kan ini ra jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nah cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis ora ono. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam. Iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah juga matur nuwun mek wasi. Mergo mempercepat mudune napa? Mulane ana cerita, dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaktu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul
jannah. Wa yatubu hadza fayakunu saidan fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi, tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati saya tol apa? Ketemu di swarga. Swarga ora ono denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ini begitu. Ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mengenai bahasa yang manusia, pengiran beda. La tahsaban alladzina qutilu fi sabilillah apa? Amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakinna tashurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mengenai manusia mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan opo ae darani urip. Nah cara pengiran ki boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati, ya sebenarnya jasad, ruhe mau pindah, ruh gak pernah mati. Mulanya rawan nih Quran hadis roh mati, wes selalu naka anir roh, kulir roh, kebir amirin apa? Robi urusan roh rawan urip rawan mati. Cuma ruhe saya gini nih ruhe nih jasad itu. Dari itu ya pindah. Tapi rawan apa? Lah pangeran karena perso pergerakan roh, pangeran rata udaranya ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing eks. Mulai pangeran juara nih jahat, apa gaya tsunami gempa? Nah cara pangeran yang mindah masal di keluarga, wah. Sederhana, dari cara pangeran apa? Daripada tinggal Tuhan rombongan. Lepas tadi betul gue tapi ada, memang ilmunya itu ada. Nah ini kau kulon biasanya nak rolas mulut dan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin bertinyak nih mulutan loh. Jelas nyata nih. Dalam banyak hal pulau acara-acara Maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya dari ngerameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sampai seneng nabi dan tidak bisa. Musiknya Israel nak ngerebanat untuk ngalor gitu. Jam 12. Mungkin wae cara Quran nak bunyi lolitas mungkin bunyi wayan. Itu tetap melayani filosofi ini Quran. Kalau betul cocok. Kalau tidak mengajian, gue tenang kalau tidak mengajian dulu. Ini pulau terkenal ragam pidato mulut aja. Usume kiai bocor kan mulut. Cewa kayak tam. Gus kalau suwun pengajian jeneng. Aku ora tau ngaji sunyi. Ngene jenengan Rino lah, Rino wae wong kerja. Pengajian bengi ngrameni Rino dadi wong Islam nganggur kok gitu. Nggih nawon sore. Omam di Jepor, warak pas sore ra cukup wektu kok nak berangkat. Angel. Gue jauh lagi, nak tinggi wis bakat ngono terus wae, menen bakate ning ngono rezekine ngono. Nah rezekiku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman yang dibuat Maghfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu Ishaq. Jadi berdasar Ishaq. Ishaq itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Ishaq. Wah itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu nggak sadar pakai nopo Ishaq, pakai nopo Ishaq. Misalnya begini, Ga'mat da'akhun nasoro fi nabiyihim waqtum bima tamat tansihi wa tahi. Fa innahum samsu fadlum kawakibu. Ga'mat da'akhun nasoro. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burda, Ga'mat da'akhun nasoro. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Adalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati ulia, misalnya Isa terbang. Mungkin anak pangeran apa pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Soalnya repot loh. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi Nabi Muhammad kan boten.
Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jagat-jagat niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua masuknya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang diberjanji di Liba, di Maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? Gak adrun nasal. Sama sampai kalau saya kepleset kayak tragedi nasal. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh apa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jadi ini diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados salah berkudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu dari kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan tadi ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih bingung dari Nabi Isa juga. Wafatnya jadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender Islam bingung supaya tanggal itu bingung. Namun wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Muni kelahiran dene yakin. Ndak tenan Yesus dilahir 2 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing kota-kota mesti bahasane gak waduh bahasa nasional, mungkin dene ngendari. Itu yang katanya, repot. Apa karena itu yang katanya repot. Nah, dia kuat. Bener gitu kuatnya bela apa? Bela iman. Paham? Sementara orang Islam radikal dari ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ada. Mau lidur Rasul tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh kenaikan wafat sama apa? Gelar. Nah, kalau dari Islam mesti rapati percaya. Mau sampai tulis kata aja. Baca Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله سلام عليك يا رافع الشان ودرجي عساك يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله حرام الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وفيه من خوفهم آمنون يا رسول الله
وعزيزنا والصافى والليل يعلمنا يا رسول الله من المدد الشريف يقدم على المسامع بهلا واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا وعبد الله بن عبد المطلب شيبة وحمد حمد الحصان الثانية إذ أسمي واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينبغي انتقاء الأولياء إذ مسيب واسمه جمع سمي بمسلم قصير بلا الخضاعة القصية إذا أمعده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحداهما إذ كلا في وسط حكيم بن مرة لكفح دعوة بن مؤيد والد بن فهر واسم قريش وإليكم تكون بطون القرشية وما فوقه جناني كما جنح إليه الكثير والرضا إذ مالك بن النضر بن كنانة بن حسين بن متنبكة بن إلياس وهو أول من أحد البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في سن النبي صلى الله عليه وسلم نجعل الله تعالى ولدا ابن بن زار بن عدنان وهذا تلك النظمة غيره بنان السنة الثانية ورفعوا إلى الخليل إبراهيم حمد عنه الشارع وأباه
وعدناه بغير العلم بالعلوم النسبية إذا اتبع إسماعيل نسبته ومنتمى وأخذ به من عدد الله لقد جوابه حرية فكيف لا والسيد الأقرب صلى الله عليه وسلم مثل تمسك العلا بعلاه ومنزال جمال الجوزاء عبد عند سنة وفقار أن تبير يتيمة العصماء ولما تم من حمل شعران على مشهور الأقوال المروية توفيت المدينة المنورة أبو عبد الله بلال وكانت من ذلة أخبر منعتهم من الطائفة النجارية ومكث بهم شعرا سقيما يعامل سكره وشكواه ولما تم من حمل على الراجع 9 أشهر قمرية وآل للزمان أن ينجمع من الصدى أضرب الله ليلا قول ليلة مولده آسية والنقي نسبة من الحظيرة القدسية وأقبل وقال بلد صلى الله عليه وسلم أن يجعل له السلام قال
مرحبا مرحبا يا ذا الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا ذا الحسين هذا وقت القيام عند ذكر موت الشريف أئمة له رواية وربية وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم والمرامي ومرمى أنزل اللهم المستقيم الفاتحة. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم اجعلنا يا الله من خيار أمته واسترنا في ذيل حرمته واحشرنا يا الله في زمرته واحشرنا يا الله في زمرته واحشرنا يا الله في زمرته يا الله. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أن رثنا حبوب بيدنا من أحبنا وتعالى بذاتنا رسولك محمدا رسول يجاهد فيك يا الله يسلم عليك يصلي لك ويتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. رب اغفر لي ولوالدي من دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.